Учуутал диэн күндү тылынан саныырбын, таптыырбын барытын этэбин. Олоххо сирдээбит үтүөҕэр махтанан, баһыыба бастыҥын эйиэхэ этэбин. Учуутал таарыйбыт тарбаҕын сылааһа хас биирдии тымырым устунан сүүрэрэ. Эйэҕэс мичээрдээх хараҕын көрүүтэ сүрэхпэр, дууһабар дириҥник иҥэрэ. Сир ийэ үрдүгэр эн улуу киһигин, сүрэҕиҥ сылааһын, баай дириҥ билиигин хас биирдии үөрэтэр оҕоҕор биэрэҕин, түҥэтэн, үллэрэн бүтэрбэт аптааххын. Күн күбэй ийэбин таптыырым кэриэтэ, мэлдьитин эн аатыҥ аргыстаах сылдьабын. Улахан үтүөнү, улууну сиппэтим, ол эрэн эн ааккын күлүктүү хаампатым. Учуутал дэтэртэн улахан үрдүк дьол суох эбээт, атын дьол ийэ сир үрдүгэр. Учуутал баар буолан, билиинэн баайданан, көтөрбүт кый ыраах күөх халлаан кырсынан. Мин алтыс класстан үөрэммит оскуолабар оттон улаатаммын киһи хара буоллум диэн этэр кыахтаахпын. Ол буола республиканский колледж. Ол нейроформаша диэн этэ, билиҥҥитэ республиканский лицей-интернат. Оннуттан мен дьолбор мин икки олох убаастыыр дьоммор үөрэммитим. Ол курдук Шамаев Иван Иванович, билиҥҥи оскуола директора, математический анализ үөрэппитэ. Уонна Потапов Виктор Филиппович физика үөрэппитэ, Российской Федерация народный учителя. То бастатан туран махтанах маарон бу учууталлар учууталларбыт биһиитини оҕолору кытта аҥардас предметер буолбатах, ол математика эбэтэр физика буолбатах, ону таһынан онтон олох дьаһа бэйэтэ хайдах турарынан кэпсэтэн внеурочнай кэпсэтии курдук буолан тахарбах. Олор мен бу бэйэм Иван Иванович кабинета хасса да киирэммин онтон олох дьаһах тунан кэпсээн таххыбытым ханна мөҕүллэн да буолуо, хайаан да буолуо, онтон онтуота барыта киһи оскуоланы бүтэрэн баран кэлэр олоҕор үрдээх туһалаах буола диэн булгуччу махтанан туран тириитэх маарым. Миэхэ тус бэйэбэр, оттон туох этэ, мин холор бу физика кылааһыгар үөрэммитим. Ол курдук үөрэнэрбэр буллааны одноклассниктары мин барыта өйдөөх пай оҕолор этэ. Всероссийскай олимпиада кыттыылаахтара, кыайыылаахтара бааллар, призердара бааллар. Ол курдук ол физикабыт үөрэтээһинэ ынырык элбэх туох олимпиадный спецкурс таһынан отон студенческой программаны хабаналар этэ. Онно үөрэнэ дьоҥо мин бииргэ үөрэммитим. Мин бу өйдөөх оҕолорго тажаараммын, өйдөөх оҕолортон тардыһарга, кинилэргэ билиигэ тардыһарга үөрэнэр. Ол ол барыта буолар холобур учууталбыт биэбиттэрэ. Киһи инник курдук оскуола үөрэнэн учууталлартан үөрэнэр дисциплина киһи үөрэнэр толкуйдуурга уонна үөрэҕи ылынарга. То бу учууталларбын барытын бастакы кылаастан бу билиҥҥи турарбар дылы үөрэнэн дьону бур барыларыгар махтанабын, кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Хас биирдии үөрэнээччи учуутал учууталын уолун туйаҕын иһин хатаран бара турар, ол иһин эһиги уолгут бу дойду сайдарыгар хаамыы улахан кылааттаах диэн онтон эрэннэрэбин уонна улахан махтал тумун тириэтэбин. Бастатан туран барбытыгар маҥнайгы учууталлаахпыт дии. Ол курдук мин Людмила Семеновна Попованы ахтан ааһым этэ. Биһиэхэ Булахан Муҥкуга Манчаҕар начальнай оскуолатыгар 19 сааһыгар эдэр учуутал кэлэн үлэлээбитэ. Биһигини кытта маҥнайгы уонна иккис кылааска үөрэппитэ. Инньэ гынаммыт оттон бу начальнай оскуолаҕа 19 буоламмыт киирэммит, үөрэммиппит. Людмила Семеновна ол бириэмэҕэ биһиэхэ улахан маамчыта курдук көстөр этэ. Ол гынан баран ити онтон бу министр буолан баран билсибитим оказывается ол училище кэнниттэн 19 сааһыгар кэлэн үлэлээбит эбит. Атын улууска тиийэн үлэлээбит. Инньэ гынан биһиэхэ оттон бу дэриэбинэ үөрэнээччилэригэр, оскуолатын үөрэнээччилэригэр элбэх билиини биэрбит, бу азбуканы, буквары үөрэппит, учууталбыт биһигини да бииргэ хоһоон ааҕан, концертарга бэлэмнэнэн ииппит, үөрэппит учууталбыт. Билигин Людмила Семеновна Тойбохой оскуолатыгар өссө да үлэлии сылдьар, соторутааҕыта юбилейа буолбута. Людмила Семеновна эҕэрдэлиэм этэ, итии-истиҥ эҕэрдэ, үлэҕэр ситиһиилэри, тус олоххор дьолу-соргуну, доруобуйаны. Ол кэнниттэн биһиги бу үс кылааһы бүтэрэн бараммыт Үҥкүүрдээҕи орто оскуолатыгар көһөн интернакка олорбуппут. Онно биһи кылааспыт халайааччыта Стручков Иннокентий Александрович диэн. Хомойуох иһин кини билигин бу дойдуга суох. Ол гынан баран биһиэхэ бу үҥкүүр оскуолатыгар нуучча оскуолата диэн ааҕыллар этэ. Б класстар баар этилэр. Бу улахан кутта кэлэммит биһиги саха кылааһыгар үөрэнэбит диэн. Сеп онно саха тылын уонна литературатын ыыппыта. Биһигини иитиибитигэр элбэх эмиэ оруола баар. Холобура, биһиги ол бириэмэлэргэ ити кини салайаатынан походтарга сылдьар этибит, бу бэйэбит дойдубут историятын кытта билсэ. Биһиэри кылааспытын эрэ буолбакка, интернат оҕолорун барытын илдьэ барар этэ сорох тэрээһиннэргэ. Уонна оттон биһигитини бу интернакка олорор оҕолору үлэҕэ эмиэ иитэр этэ. Инньэ гынан бытыттан биһи кылааспытын эмиэ бэрээдэктээн, тутан, көрөн, сууйан-тараан олорор этибит. Уонна тус субботниктарга эмиэ кыттыынылар этибит. Уонна оттон бу саха тылын билэрбит, сатаан ааҕарбыт, суруйарбыт, литератураны, историяны билэрбит эмиэ кини кылаата дии саныыбын. Бэйэтин туспа олоҕо эмиэ интэриэһинэй. Холобура, бэйэтэ эбэм Бытантай улууһуттан сылдьар эбит, ветеринар үөрэхтээх эбит. Мен Лүөхмэ куоракка кэлэн олохсуйбут, дьиэтэ хаһаайыстыбата дьиэ кэргэнэ. Ол гынан баран биһиэхэ 8 километрдаах дэриэбинэҕэ үҥкүүргэ тиийэн үөрэтэр эбит. Күн аайы үлэтигэр ити куораттан дэриэбинэҕэ кэлэн үлэлээн өр сылларга үлэлээбитэ уонна биһиэхэ бу саха тылын уонна литературатын элбэх оҕону үөрэтэн иитэн таһаарбыта. Онон мин учууталларбар барыларыгар махтаныам этэ. Бу кэлэн иһэр учуутал күнүнэн итиитик истиэнникэ эҕэрдэлиибин уонна хас биирдиигитигэр үлэҕитигэр ситиһиилэри үөрэнээччилэргит көрдөрүүлээх буоллуннар, таһымнаах уонна тус олоххутугар эмиэ дьолу-соргуну. Эн туох эмэ дьоҕурдаах, эн туох эмэ туһалаах буолар буоллаххына, махталы ыллаххына, учуутал үтүөтэ, учуутал өҥөтө. Кыттыаныҥ диэн кыра, сыһыаныҥ диэн кыра. Учуутал эппитин толорон эрдэҕиҥ, учуутал ииппитин толуйан эрдэҕиҥ. Учууталлар барахсаттар уу ньиирэй бэйэбитин улаатыннаран бараннар, кэлин туох ханнык эбиппитин кэтээн көрө сылдьааччылар, биһи туспутугар ыалдьааччылар, үчүгэйбитигэр үөрэллэрин сөҕүөҥ, куһаҕаммытыгар хомойоллорун көрүөҥ. Аар кырдьаҕас аҕаларым, биэнсийэлээх учууталларым миигиттэн хоҥойботоллор ханнык, өрүү үөрэ сырыттыннар маннык. Чоччони буллуот бит уружун ким Виктор Иванович болоро булуо. Хаҥалас энземлээгин. Эптуа. Туота. Кини биологияны географияны биэрэртэ. Ол гынан баран киһи быһыынан, киһи олох уруок кэнниттэн олох бээтин предметер туохта сыһыана суох туохтарынан дьарыктыыллар этэ. Общественный. Онон өй-санаа туохтуурун туһугар, олох бэйэтин тугун буларын туһугар чэ спорт да буоллун, туризм да буоллун, араанай кэлиилэр барылар да буоллун бардырнугут. Дьикти киһи этэ. Ол ким Виктор Иванович. Оттон саамай махтанарым диэн онтон хайдар эми бу олоххо бэйэм суолбун буларбар хаамай оттон туох буолбут төрүт күүс буолбут киһиннэн ааҕабын ааҕабын эбит. Тоҕо диэтэххэ кинини били дьиҥнээх учуутал этэ. Предметик предметчик буолбатах этэ. Эбит. Олох учуутал быһыы. Учуутал диэн ити улахан баҕайы, киэҥ баҕайы өйдөбүлэ. Эбит. Онно наһаа толору эппиэттиир эппиэттиир этэ. Уруогун таһынан этэбин ээ. Холобур, миигин ханьыһардьыт оҥорбута. Эбэтэр бу ханьыһардьыт буолбута миэхэ бэйэм доруобуйабар даҕаны наһаа туһалаах буоллаҕа. Ону таһынан ол спорка, самодеятельноска, эбэтэр ол самодеятельноска кыттыбытым онтон бу бэйэм бу туохпун алгыы, оттон дьиҥнээх олоҕум суолун тутулун оҥордоҕо диэбит. Уонна оттон бу сахалыы хайдар өйдөөх санаалаах киһи буоларга иҥиннииргэ барытыгар барытыгар үөрэппин да кыттарга дьиҥнээх учуутал учуутал диэн өйдөбүл баар буоллаҕына мен аабар Рожин Виктор Иванович Хаҥаластан төрүттээх дьиҥнээх учуутал. Оо, онтон Шепкиҥҥэ туран буоллаҕына Селезнев Владимир Прохорович диэн үөрэппитэ. Бастаан өптуа бастаан киниэхэ үөрэммиппит туох даҕаны көстүүлээх баайы, олох дьиҥнээх нуучча хайдара туох баайы дириҥ баайы туохтаах дууһалаах, өйдөөх, санаалаах биһиттэн наһаа аҕата уоҕата гынан баран хайдаара чэ олоҕу эрдэттэн билбит киһи туа онтон кини кэнники туран буоллаҕына туох буолбута ректор туох учебной части профессор ол кини бараххан көмөлөһөн 2002 сыллааҕы ити бэһис студия аһыллыбыта. Онтон салгыы Борис Владимирович Күлүүйэп диэн бүгүн бары билэллэрэ буолуо. Ол учууталым барахан эмиэ туох Наһаа олох устудиэн уонна учуутал диэн курдук буолбатах. Наһаа табаарыстыы этибит эптуа. Общественно оннук курдук этэ биһиги сыһыаммыт бар студия олор даҕаны уонна учууталларбыт даҕаны. Уонна бээлэр төрөппүт оҕолорун курдук сыһыаннар этэ. Ол Күлүүйэп барахсан эмиэ кини кыттыһан эптуа алтыс студия аһыллан билигин оҕолорбут көнө үлэлииллэр дии. Онон холобур бу туох өттүгэр үлэ-хамнас өттүгэр итик учууталым бу биһиги бу сахабыт театра халгыы барарыгар эптуа бэйэтин бу ситими сүтэрбэтигэр диэн олох дьиҥнээх төрүкү күүс буолбут дьоннор. Учууталларга баҕарыам этэ бастаан кэннин биллэн туран доруобуйаны. Доруобуйа. Доруобуйа баар буолуон наада. Уонна бу биһиги сахабыт учууталлара билигин да көрдөххө наһаа предметинэн эрэ дьарыктамматтара. Оҕолору кытта араас олох араас хайысхатыгар үлэлэһэ сатыыллара көстөр эбит. Онтон предметинэн эрэ бардахтарына олох туохтара маннык кыччыгый баайы буолуоҕа өптуо буолуо дии саныыбын. Онтон кинилэр тахсаннар өптуо оҕону билигин оҕону иитии, оҕоҕо билии биэрии бэйэтэ лаппа ыарахаттардаах быһыылаах сөптө. Ол быһыытынан холобур оҕону кытта ол дьарыкка предметин эрэ бүппэххэ бу кини киһи буоларын туһугар сөптө. Онтон биһиги саха омукка кини сахатын сүтэрбэтин туһугар үлэни-хамнаһы киэҥник ыталлар эбитэ буоллар эбит. Оччоҕуна биһи оҕолорбут оскуола кэнниттэн бу олоххо бастакы хардыы оҥороллоругар бэйэлэр туох маннык ыйааһыннаах, тирэхтээх тахсыа өйдөөх-санаалаах тахсыа этилэр. Аты мин бэйэм тус бэйэм өттүн бу кылаас салааччыларбын бэлиэтиэхпин сөп. Ол курдук алын кылааска Ольга Николаевна, онтон бэһис кылаастан Прасковья Тимофеевна, онтон Олимпийскай эрэл училищетыгар онус кылааска киирэрбэр Людмила, Людмила Николаевна үөрэппитэ. Ата бу Людмила Николаевна Останан улахан үлэни ыыппыта. Биһиги буллаҕына ол училищеҕа бары спортсмен олорор буоллахпыт. Дьиэбиттэн ыраах, бары араас Сахаевна араас муннуктартан кэлэммит үөрэнэ сылдьар буоллахпыт. Онно олох биһитин кини күүскэ түмпүтэ. Оннуттан ол курдугуттан өрөбүллэргэ хынньара тахсар этибит, бырааһынньыктарга бары бииргэ түмсэммит, бары бииргэ көхтөөхтүк кыттар этибит. Оннуттан олус күүскэ доҕордоспуппут биһиги бу Олимпийскай революциятыгар. Онно билиҥҥээҥҥи ыллаҕына биһигиттэн табаарыстаһабыт. Биһиги бэйэбит чугас табаарыстыыбыт уоннаттан кэргэттэрбит табаарыстаһаллар. Уонна оҕолорбут даҕаны билигин үс, түөрт, биэс саастаахтар эмиэ бэйэлэрин кытта табаарыстаһан эрэллэр. Ити барыта буллаҕына биһиги бу оскуолаҕа дьаммыт бииргэ түмүстэхпит. Онно ол түмсүүбүтүн биһиги билиҥҥи тута сылдьабыт. Ол онно булимия главное улахан үлэни ыыппыта. Оннуттан ситиһиилэр да кэлэллэригэр маннык һин биир эн күрэхтэһииттэн кэлэҕэйин да дьиэҕиттэн ырааххын, һин биир эн дьиэҥ буоллаҕына оскуола буолар, бииргэ олорор сирим буолар, эти олимпийскай революция инник осы мин икки дьиэм курдук этэ. Атын учууталларбын барыларын истиҥник саныыбын, ыраахта чугас тахартарбын. Уонна билии биэрэллэр бакиннар. Киһим биэртэн спортка булаҕына, билиилээх булаххына, төбүн толкуйдуур булаҕына, эмиэтин үчүгэй результаттар кэлэллэр дии. Ол оннук уонна учууталым булаҕына эмиэ ирдиир бастан туран. Эн бэйэҕэр ол иһинэн ирдэбиллээх була. Эмиэ туохтарын төрөппүттэрин ыраах буолаллар. Онтон учууталгынан күнэ көссөҕүн эмиэ эн төрөппүттэрин суохтарыгар эн дьоҥҥун эмиэ холбуур булай. Людмила Николаевна улахан саха тылын учуутал этэ. Ол иһин мин тыл өттүгэр буллаҕыныттан олох киниттэн холобурлабын биһиги уолбуттар ханчык олох Хакылыы уусуотан хакылыы хаҥарар толору. Оны иһин биһи мен дикарадахпытын саха тылын тутаһажахтаахпын диэн учталым саха тылы кини иһин билбит даҕы өйдөбүлү ол иһин итиннэ итиртүгэр мин ахтан ылыахпын сөп. Мин саха тылын тутаһажахтааххын диэн. Ол иһин мен була мин эмиэ оҕолорбор эмиэ биһи кэргэмминэн оҕолорбутугар эмиэ үөрэбит. Түгэнэн туһанантан учталлары барыларын итиитик истинник, дириҥник эҕэрдэлиибин. Кытаанах доруобуйаны, сырдыгы, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, кэрэни баҕарабын. Киэҥ ыллыкка киллэрбит, үөрэх сырдыгын биэрбит, ытыкталлаах доҕорум, кырдьаҕас учууталым. Үөрэ-көтө үрүмэччилэнэр үөрэх күннэрэ аастылар, оҕо сааһы кытары олох киэҥэр састылар. Эн ииппит оҕолоруҥ эҥин үлэһит буоланнар олох дьолун оҥоро бары тарҕаан бардылар. Ол да буоллар кинилэр үүнэр үтүө саастарын сайаҕас сирдьиттэрин эйигин умнубаттар. Ханнык да сир ырааҕар, хаһан, хайдах да буоллар эн тылыҥ сайаҕаһа кинилэри кытта баар. Көлүөнэ дьону ииппит кырдьаҕас учууталым, ылыый мин илиибиттэн ыччаттарыҥ махталын. Миэхэ уопсайынан учуутал диэн ити олох киэҥ тема эттэ. Бастан туран буллаҕына киһи хайа баҕар киһиэхэ бу оскуола диэн кини олоҕун фундамена буоларын биһи бары бэккэ диэн билэбит. Эн оскуола партатыттан хайдах таһымнаах, хайдах билиилээх бараҕын да олох киэҥ аартыгар үктэнэҕин. Онно биллэн турар учууталлар сабыдыаллара да кинилэр үөрэтиилэрэ такайыылара наһаа суолталаах буолар. Биир бэйэм олох дьэ ити чааһыгар дьоллоох киһини ааҕынабын. Наһаа үчүгэй учууталларга түбэспиппиттэн. Билигин даҕаны бу санаатахпына куруук хайда эрэ сырдыы түһэбин, долгуйан, вот. Бастакы учууталым холобур миэхэ Евдокия Васильевна Староватова диэн. Кини били биһиги иккис хомустаах, Нам улууһун иккис хомустаах орто оскуолатыгар бастакы кылааска ылбыта. Кини наһаа үчүгэй киһи быһыытынан, хэп уонна учуутал быһыытынан наһаа мин кинини сыаналыыбын. Кини буоллаҕына өссө республикаҕа остуол тенниһигэр чемпион. Хэп билин даҕаны олох спорт бэтэрээнэ. Онтон кини бу оҕолонон баран хаалбытыгар, декреккэ барбытыгар продленкаҕа үөрэппит учууталбыт Зоя Николаевна Пестрякова ылбыта. Эмиэ олох киниэхэ мин махталым наһаа улахан тоҕо диэтэр кини наһаа олох маннык хайдах чехо хөбүй бэйэтэ новатор курдук этэ хэптэ тугу эрэ толкуйдаан холобур маннык чэ төгүл таблицатын игин үөрэтэр булахпытчы ону буоллаҕына арай дьэ биэһи төгүллүүбүн биэскэ 25 буолар былаайы Ону хэпкэ эттэхпитинэ маннык туора мэкчиргэ оҥорбут этэ. Ол ону манна хэпкэ туруордахпытына ол мэкчиргэтэ хэпкэ хоруйдаатахпына хараҕа уоттанар этэ, умайар этэ. Эбэтэр буланы төгүл быраабылатын барытын, таблицатын барытын нойсуус үөрэппит буоллахпытына, эн маннык кинопроекторы түннүккэ тураҥҥын көрөҕүн. Аа маннык ну погоди көрөбү. Дьэ ол ону көрөөрүбүт олох кыһаллар ахан тибисэп. Синник элбэх кини киллэриитэ элбэх. Вот. Ити алын сүһүөх класстарга дии. Оттон дьэ мин орто класстарга Намҥа көһөн кэлэбин. Нам орто оскуолатыгар онно эмиэ дьэ мин олохпор суолталаах учууталларын аһа көрсүбүтүм. Холобур, мин ити ахсыс, тохсус класстарга үрдүк класстарга таххан иһэн күүскэ ыалдьан суорҕан тэллэх киһитэ буолан хаалбытым. Сөп инньэ гынан миигин дьиэтээҕи үөрэххэ анаабыттара. Онно дьэ миэхэ били чаастара аҕыйаабыт, бочуоттаах ньылаҥа барбыт, кырдьаҕас учууталлары анаабыттара. Дьэ мантыктарын дьэ олох баай бөҕөтө буолла, илдьэ дьэ уопут бөҕөтө. Кэлэннэр миигин буолуох туора баай оҕотун курдук оҕотоҕун миинэри үөтэллэр хэттэ. Дьэ онно мин билбитим холорум бэйэм гуманитарий буллаҕам дии. Тылга үчүгэй оҕус, дьоҕурдаах оҕус буллаҕам дии. Математика түөр ыйдаан мөлтөх этим. Онуоха дьэ доҕор, холобур Анна Алексеевна Далбаева диэн учуутал миигин кэлэн математика курдук онтон интэриэһинэй предмет суоҕун миэхэ көрдөрбүтэ. Олох. Билигин мин харааныта кини миигин үөрэппитэ эбитэ буоллар, мин баҕар точно наукатынан барыам этэ дии саныыбын. Наһаа үчүгэй учуутал. Биллэн турар, омук тылын учуутала Елизавета Прокопьевна Корякина, эбэтэр история учуутала Клара Иннокентьевна Макарова, уонна өссө химия учуутала Елена Николаевна Габышева курдук учууталлар үөрэппиттэрэ. Уонна биллэн турар миэхэ бу төрөөбүт тылга тапталы иҥэрбит мин наһаа ытыктыыр учууталым, саха тылын уонна литературатын учуутала Ульяна Александровна Сивцева. Вот. Онтон дьэ нуучча тылыгар уонна литературатыгар итиэннэ кылаас салайааччытынан Евдокия Степановна Гаврильева диэн. Кини мин кылааһым салайааччыта этэ. Мин ол оччотооҕуга суотаба түлүпүөнүн диэн кэлэ илик. Инньэ гынан били ороҥҥо сытар киһиэхэ түлүпүөҥҥэ кыайан тиийбэт булаам диэмээнэ. Инньэ гынан миэхэ бу түлүпүөнүм кабелин 15 метр уһуннаах гына кэргэнэ кэлэн этэгэл ол кабели аҕалбыта, ону аҕалан уһатан биэрбиттэрэ. Бу вот аны туран инбэлиитинэн кириэһилэтин оччолорго эмиэ көстүбэт этэ, уочараттаан уочараттаан алаҕын. Ону ол хаһан мин уочаратым кэлиэ диири диэн кинилэр эмиэ хантан эрэ дьонтон улахан баҕайы бу кириэһилэни аҕалан миэхэ наһаа кыһаллар этэ ол учууталым. Оттон кинини республикаҕа бары билигин Сибэкки Дуня диэн аатынан билэллэр. Аһаа, бэйэтэ сүрдээх эмиэ ситиһиилээх, онтон мин эмиэ олоһун диэн үөрэбин. Уонна оттон биллэн турар учууталларым элбэхтэр. Ону хомойуох иһин бу манна барытын кыайан эппэтэхпинэ бука диэн хомойумаҥ, аһаа, баалаамаҥ, эһигини куруук үтүөтүк саныыбын уонна уопсайынан учуутал диэн бу киһиэхэ предмети эрэ биэрэр диэн буолбатах, аһаа, үөрэтэр диэн буолбатах. Учуутал диэн кинилэр бу оҕоҕо олоххо учуутал буолаллар. Бэйэлэрин бу майгыларынан, бэйэлэрин сүбэлэрин-амаларынан. Биллэн турар, бу биһиги үлэһит буолан үлэлии-хамсыы сылдьарбыт, бу биһиги эмиэ учууталларбытын үөрдээри буллаҕа дии, һэп да кинилэр үөрэппит оҕолорунан киэн тутунуннар диэн уонна хас биирдии киһи ситиһиитэ бу биллэн турар учуутал ситиһиитэ дии саныыбын. Һэп онон чэ ола ис сүрэхпиттэн махтанабын. Мин миигин кытта көрөөччүлэр бары эмиэ ити эҕэрдэ кыттыһаллара буолуо диин, онон учууталларбытыгар бары үтүөнү баҕарабыт. Мин учууталым диэн оттон дьиҥинэн миигин үөрэппит учуутал наһаа элбэх буоллаҕа дии. Ол гынан баран төрдүс кылаастан биһигини классный руководынан биһигини үөрэппит. Ахсыс кылааһы бүтэриэхпитигэр дылы үүппүт, үөрэппит, такайбыт, сүбэлээбит-амалаабыт учууталым Зинаида Николаевна Сергина диэн баар. Оттон Девичья Павлова диэн буолла дии. Аскалон Николаевич Павлов бииргэ төрөөбүт эдьиийэ. Кини нуучча тылын үөрэтэр этэ специальноһа уонна буоллаҕына биһиги кылааһы кини салайбыта. Ахсыс кылааһы бүтэриэхпитигэр диэри. Мин киниттэн элбэххэ үөрэммитим буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына кини ырыа бөҕөтүгэр үөрэтээччи уонна оҕо эрдэхпиттэн оттон оскуола самодеятельнай концерыгар наар кыттар буоллаҕым дии. Онно элбэх репертуар үөрэтэн бу баста бу ырыаһыт буоларбар ырааһыта тирэх, күүс, көмө өйөбүл буолбут буолуохтаах диэммин сэрэйэбин. Оччолорго эдэр учуутал буоллаҕа дии. Онон биһигини оҕолору кытары оҕо курдук наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар этэ. Барыбыт уонна билиитин наһаа тириэрдэр этэ дии саныыбын. Биһиги кини кылааһыгар үөрэммит оҕолор бары бука бары кинини наһаа сөбүлүүбүт, наһаа таптыыбыт, ытыктыыбыт, убаастыыбыт. Элбэх билиини көрбүт, биэрбит киһи. Онон оҕо эрдэхпититтэн били тэрээһиннэр бөҕөтүгэр тэрээһиннэр бөҕөтүн тэрийэн, биһигини бэйэбитин самостоятельноска үөрэтэн, уонна наһаа үчүгэйдик хайдах эрэ өйбөр санаабар хаалан хаалбыт наһаа үчүгэйдик походтуур этибит. Күһүн буоллаҕына били экскурсия диэн баар буолааччы дии оҕолорго. Оннук курдук наһаа сүрдээх үчүгэйдик тэрийэн барытын биһигини кими даҕаны чорбоппокко, кими даҕаны намтаппакка барытын барыбытын тэбис тэҥҥэ тутан наһаа үчүгэйдик үөрэтэр этэ. Иллээх-эйэлээх баҕайы, түмсүүлээх баҕайы кылаастар этибит. Ол бу күрэхтэһии буоллаҕына, туох буоллаҕына наар кылааспытынан бириистээх миэстэҕэ наар бастакы иккис миэстэҕэ наар сылдьар этибит. Ырыаһыт буоларбар ырыа бөҕөтүн үөрэппитэ. Оччолорго оттон били пионер, комсомол диэн хаҕанаа буолла дии. Биһи комсомолга мин киирбитим эдьиҥ этэ. Онтон ол киирэммин 90 сылларга бүтэрэр сылбар 89-ка киирэбин. Быһылаат 88-ка уонна 90 сылга Союз ыһылыннаҕа дии. Онон туохпут барыта ыһыллан хаалбыта. Мин буоллаҕына оскуоланы бүтэрэн баран биһи бэйэбит бөһүөлэкпит бөһүөлэкпитигэр аҕыйах кыракый бөһүөлэк буолан аҕыс эрэ кылаастаах этэ оскуолабыт. Ол иһин ахсыс кылааһынан кинилэр бүтэрэллэр уонна бүтэрэн бараммыт атын мин онно Бороҕон диэн бөһүөлэк баар. Эмиэ ол Бороҕоҥҥо интернакка олороммун тохсус уонна уон биирис кылаас диэн хаҥа хаҕаламмыт. Онно үөрэнэ барбытым. Онно атын кылаас руководтаммыппыт. Онон мин бу оскуола үөрэнэрим тухары түөрт кылаас руководтаах этим. Бастакы кылаастан төрдүс кылааска дылы Марфа Трофимовна үөрэппит, онтон Зинаида Николаевна, онтон Августина Гаврильевна, Роман Михайлович диэннэр үөрэтэн кылаас руководта сылдьыбыттар Бороҕоҥҥо үөрэнэр кэммэр. Оттон бу холобура үөрэппит түгэннэригэр ону-маны били ээ арба даҕаны учууталым оннук үөрэтэр этэ баатта диэн киһи санааччы наар. Маннык биһиги мин ол учууталым Зинаида Николаевна барытыгар үөрэтэр этэ. Холобура олох олорорго хайдах бар бу маннык суол оччолорго суол быраабылатыгар кытары үөрэтэр этэ холобура сөп. Били маннык массыына утары иһэр буоллаҕына эн утары барар буол диэн. Кэннигинэн барбат буол диэн, уусын туруурга, чэ ити бардын маннык дьону кытары хайдах элэккэйдик сыһыннаһарга, сылдьарга үөрэтиэххэ барыбытын оннук наһаа үчүгэйдик үөрэтэр этэ. Ол били бэйэтин опытыттан буолла дии. Киһи быһыытынан опытыттан кинигэ ааҕарга ааҕын диэн булгуччу дьаныйан дьаныһан туран туруорсар этэ. Уонна буоллаҕына биллэн турар биһиги ол оруйбутунан көрбүт дьоннор уолаттар буоллахпыт дии. Барабыт кэлэбит, сүүрэбит көтү мэниктиибит иһин буоллаа дии. Онно улаханнык биһиэхэ наһаа кыһырбакка туоспуруннаахтык били маннык болҕомтолоох оҕустук буойан эрэ наһаа күүскэ мөхпөккө буойан эрэ хайыыр этэ. Уонна биллэн турар ханнык баҕар киһи оттон настроениетыттан буллаа дии. Онон биһиги кини настроениетын санаатын түһэрбэт түһэриэхпитин баҕарбат этибит. Наар киниэхэ оттон үчүгэйдик үөрэнэ нуучча тылын үөрэттэҕэ дии. Ону мин армияҕа тиийэн бараммын били нууччалыы тыллар тылы саҥарарга иһин дьону кытары саҥарар саҥарар эбиппин диэммин онно өйдөөбүтүм холобура эһэп нуучча тылын иһин эһэпкэ үөрэппит эбиттэр өпкө үөрэммит эбиппин диэммин онно холобура махтана санаабытым. Онон учууталбар учууталлар күннэринэн чуолаан миигин төрдүс кылаастан ахсыс кылааска үөрэппит истиҥник саныыр учууталбар Зинаида Николаевнаҕа истиҥник махтанабын уонна миигин үөрэппит учууталларбар барыгытыгар эмиэ махтал буоллун. Учууталга үөрэммиттэр, оҕонньоттор, эмээхситтэр. Учууталга үөрэммиттэр, учуонайдар, инженердэр. Учууталга үөрэммиттэр улууганнаах бөлүһүөктэр, ыйга тиийбит космонавтар, ый хараабын айааччылар. Учуутал ийэ-аҕа, учуутал доҕор-атас, уһун сааска умнубакка учууталы ытыктыахха.